Tella jit-ngejjit, ro. Aro la jhâ' ngantok, ro. Wa bihamdihi. Ah, kiai keluar dâri dâlem. Adâ' polè, rè. Sobung ampon, Kè. Ghun bân-duwânan, rè. Èngghi, Kè. Torè, Kè, jhâ' nya'-bânnya' bhâtta, torè. Ghulâ sè ca'-bâca'an tadâ' lesso nèka. Atamba ta' atamba nèka, Kè. Iyâ, iyâ, mayu, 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 mayu. Ko' ghi' abhâjângnga sonnat, Cong? Dhu, ma' ta' sonnat la ghellâ', Kè. Ghulâ jhâ' ghi', ko' ghi' buru jhâ' tèdung, Cong. Ko' dâteng anu. Torè, nah, torè dhuliyân. Allahu Akbar. Marjina wirid-wirid, du'a. Mayu bhâk-rembhâk, mayu, Cong, dâ' budi, Cong. Ponapa, Kè? Kaduwâ è sowarghâ dâ' budi. La jhâ' ajhâk ka tatangghâ, yâ. Apa setuju, Kè? Setuju. Pas ternyata kiai baru dâ'-kandâ'ân, dâ'-kandâ'ân. Ollè seminggu, BMKG pas ngomomaghi. È Bândâbâsa bhâkal bâdâ lèndhu. Lèma' sakala Richter. Oboh, kojok ka masjid kabbhi. Èncantè la masjid pas atolè. Ma' buru satèya bândhâna, Kè. Ribârin dâmma bânnè. Sala bâdâ lèndhu pas ka masjid kabbhi. Dhâddhi berarti jhât Pangèran nèka la bhutona malolo, yu. Bhender, bhender, bhender. Wuh, mon sossa. Dâlâ ter-ngètter makè sè adu'a. Wah. Sobung polè sè bi' ta' ètolong sareng abdhina kecuali ajunan, ya Allah. Abdhina dâlâ kopok sè ètagi. Malaèkat ajâwâb, "Mangkat jhâ' otang malolo." Allah. Adi-budina, Neng, papona otangnga marè masalana. Kaloppaè polè. Padahal menurut Nabi itu harus teori terbalik, loh. Bagaimana? Mon bârâmpan bhunga, pasemma' ka Allah. San sossa, Allah langsung turun tangan. Karena mèyan mon sossa, rèpot sè awirid, Neng. Coba mèyan mon bârâmpan, anu, ro, pèt-kapèpèt, ro. Haram aca'-lonca' makè awirid. Ghulâ binè ghulâ kènè' bilân, bâktona operasi neng RSAL, Rumah Sakit Angkatan Laut, capo' tumor sumsum tulang belakang. Nyabâ ollè nemmo jârèya. Allah, nyarè polè ko' malarat. Kompong bâdâ orèng ro lè. Ayo ta' tao, ghâruwa binè ghulâ bâdâ kassa'. Haram raddhin. Apa? Mon ta' raddhin dâlân apa ka Madhurâ, mon? Ka' Bakir. Ka' Bakir Bahawi. Andi' carèta bân ghulâ kènè'. Wes. Bâktona sakè' kènè', ya, pas èoperasi, operasi nèka molaè dâri sholat Jumat, ghulâ ghi' enga' bhâi, ghulâ maso' ka masjid, nèka maso' ka ruang operasi, lastarèn kol 8 malem. Oh. Karena memang banyak saraf yang diputus. Dhâddhi ghulâ bingung ghulâ. Aca'-lonca' neng, dâri selawat nariyah la temmo, ayat, dhâddhi ayat kursi, dhâddhi colo' dulu apa, aduh, do, orang bacaan. Dhâddhi mon kapèpèt, ro, mon kapèpèt, ro. Pajhât rèpot, mangkana mon ta' kapèpèt, empèyan mon bârâmpan nga-bhunga, pabânnya' wirid. Pabânnya' dzikir. Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fis syiddah. Kan sini ya? Ayo empèyan makennal ka Allah, masemma' ka Allah è dâlem kabâdâ'ân ar-rakha, neng-senneng tadâ' masalah, ya'rifka fis syiddah. Kennal Allah ka empèyan è dâlem kabâdâ'ân andi' masalah, langsung turun tangan. Angkat tanganmu, maka Allah akan turun tangan. Jelas? Apaan sè jelas? Apaan sè terrangaghi kol? Kaloppaè la. Orèng soro terros malolo. Sè ètanya'aghi apa? Iyâ, ghâruwa pon. Marè tanya'aghi bân sè lakè'. Rabu Kè Musleh. Rabu. Apa jân? Tao. Yâ, ayo la. Angghep ghulâ nyam-ngaranyam molaè ghellâ'. Allah, alhamdulillah, langkong. Demikian yang bisa saya sampaikan.